Já, Valdi, til hamingju með nafnbótina besti dómari seinni hluta Pepsi-deildar kvenna. Takk fyrir. Er þetta mikil viðurkenning fyrir þig sem dómar? Já, öll viðurkenning góð og maður þykur hana alveg og þetta ég að vísu dæmt ekkert rosalega marga leiki í þessari seinni umferð en ég hef greinilega gert það svona vel. Já, þetta verið svona eftirminnilega leikir. Ekkert frekar heldur en aðri leikir sem maður að dæma. Það bara... Það gaman að dæma, finnst mér allavega hana. Mér hefur gengið alveg þokkalega vel. Allavega hefur fengið þá umsögn. Þannig að þetta bara mjög jákvætt að hljóta þessi velun. Sko. Hvenær svona hófstu dómarastörf? Ég byrjaði 15 ára gamall. Þá í rauninni var ég ekki komin upp í meistarflokk náttúrulega. En þegar ég fór upp í meistarflokk 17 ára gamall þá fór dómar að flautan á hilluna og hún var ekki tekin það niður fyrir ég var að verða fertur þannig að ég byrjaði fertur að dæma aftur Myndirðu svona mæla með því fyrir svona gamla knattspyrnumenn fyrir tjóði árbræði svona gamla knattspyrnumenn að fara huga að dómarastörnum? Já, ég held einmitt að það sé betra ef að menn hafa stund að íþróttina að þá þekkja menn betur inn á hvað leikmenn að gera og annars slíkt þannig að ég tel mig að hafa gott forskot á þá sem að hafa ekki verið að eiga ekki feril í knattspyrnu heldur að fara beint í dómgæsluna Nú hefur þú nú ert þú sem sagt búin að vera sem sagt þjálfari í hafa meistaraflokk kvenna og svo líka dómari ekki gleyma því að ég er búin að hérna það var kosin besti þjálfarinn í hérna kvennadeildinni 2002 Já. Nú maður komið með besta dómara líka Hvort starfið skemmtilega? Sko það stóð nú alltaf til að halda áfram í þjálfun en ég veit það ekki mér finnst bara ofsalega skemmtilega að vera í kringum knattspyrnu og þjálfarastarfið er alveg ótrúlega tímafrekt en dómarastarfið er í raunni að það þarf maður að vera í toppformi og mér finnst náttúrulega mjög skemmtilegt að þjálfa en bara tíminn sem fyrir það er alltof mikill Fyrir þá sem eru svona kannski að horfa og eru svona velta fyrir sér og okay, ég kannski svona hefði áhuga á að kannski að reyna fyrir mér í dómgæslu myndirðu segja þeim bara umsvegalaust að prófa? Bara engin spurning Þetta er í raunni, þegar maður að byrja þetta kannski ekki rosalega gefandi því að það eru margir sem eru góðir dómarar upp í stúku sko, þeim finnst það allavega og þeir þurfa að segja mönnum til og oft er niðrandi orðbragð og leiðindi og þeir aðilar þeir, ég held að þeir vit ekki hvað það að standa inn á knattspyrnu öllu og dæma því að þetta snýst það að reyna að fylgjast með öllum 22 leikmönnum og boltanum og aðstoðamönnum þannig að eða sérst aðstoðadómur þar sé þannig að þetta oft mjög krefjandi og oft svona kemur upp ef í hugamanns var ég að dæma rétt núna eða hvað þannig að ég held svona að brekku dómarnir þeir mættu svona spara stóru orðin og kannski jú, það alltaf að kalla en kurteisi eitthvað sem að menn mættu tæmi sér Til hamingju aftur með nafnbótina Takk fyrir.